Katunu Lhing, Nengtinlhing katu ngai tahi. Numei hinkho nathei lou uva, nagel thei lou ahi. Numei hinkho hi khat, ahung khan le, kum 10 le kum 6, kum 7 ahung hile, anaoven hung pohdoh a, khat, anaobu hung saldoh a, kum 20 ahile, adan chu, ima behseh jong thei khalou lai ahi, numei hinkho hi. Chule, ahung jinei le, pasal hatah, vei thum kit nonga toh jongle, jing le jun tha theilou ahi, numei naobu hinkho dan hi. Ta, japi jalhang in, thisan chu jakhum a adih ma pha ahi. Anaobu keh a adih ma pha chu, iti hithei mong mong ding ham. Naoven kichip keh chu, iti hithei mong mong ding ham. Deiman ngaiman hilouva musit tah a, vohcha nou khat jong kibol ngam lou ahi. Katunu kibolna, Nengtinlhing kibolna hi, apet tan thi le, koiman aning a kahet lou ding, ahung sodoh a, athuthim kamcha cha kija a kidou ahi. Ama ajachat jeh a, ahinkho man dan hi, pasal khat beh anga kathi a, kajinei a, kahi ding ham ti chu jong hung kigel lhon tin, ahivanga, ahin jou lou ding jong akihen in, aman lhahom bih bih in ahing in ahi. Hiche gam a khu thi le, thi den le, uicha thia thi ding hin, hilanga anu apa api kom Pathen in ahin pui a, aman jong ahin gelkhoh a, in langa che ding, hiche phai a um lai uvin hilanga um ding jong, nikhat ni chun ding jong kin le dong kibol a nom thei hi. Hilanga um ding chu phatah tah in tum a, anu apa ahin pui a, hiche ka in hom a hi ka pensahna hi um ngai ve, in jong lou jong anei hih ve. Ti ta hi lungset tah a nahon katunu hi nahin bol uvin. Koi ham, mihem khat chu nao ahinna keh a, achunga noiya sedeh a, hiche ahing ding chu koi ham. Ajan hat men uva, anu le apan cha hom tho anei a, ajan hat le lou lai toh jingkah nilhah, busi neh aneh sah lhon a, mi athim vet sah lhon a, aman hiche thu hi aja ding jong, thi toh kibang a gel a, a-imcha khia, adou le la thi kon ta a, ja jong kajacha tapoi, kathang atom a tan seidoh la thi kitoh ahi, ima dang a thi ahipoi, hiche khotgu le boti sana thi ahi, mo nan kinom ponte, nampi ho Pathen in, vankot hong in lang, melin hun lang, gam le lei, nalap niu le, hiche hi, kitah lang kit ding ahi nalai e, mon kinom ponte, mihem, Pathen in ahin sem, dong chichat na, imacha, asuse atong sem louva, apen thil anom jo ahi a, hichan gei lom lom a ahin dou a. Gombi dau ha lhom sam. Pa mel mula tha hin. Tunia naho kamcholna ding le naho natohna dinga Pathen in ahu ahin sa ahi bouve, alhom sa. Hiche chu ahi bouve. Ama hing ahipoi. An jong ana jipoi, kho thum chang angol lhon in. Anu le apan khanoi a dop dop vangin jong kaducha poi ati. Hiche chu ipi ham. Ihinpi jouse um talou, akineh jongle, sunga laiya jong um talou. Ahivanga numei lungchang a chun, pasal khat nanga ji kinei bol lhon lang kithil a kitin ti, ahivanga hinaisai thei talou ahi. Hichan geiya hinkho che ahitan, gam le lei ahin lha uvin, mi in tin chang, mi in lou tin chang a. Akisem, akiphet jol uvin, akol lele uvin. Tunin, hiche kapensahna in hom a hung lhung ahi ve. Akilim bol bol u ahi. Hiti chun nagel themsel uva, pen phatah cha nalah diu. Hiche hi kei thi jong lang, phat khat le hung kidut nante Pathen. Hamjang bu. Kipah behseh tunin ahung u hi. Ipi dia sum nan choi u ham. I mitlhi u theng u thakhat ni chu me. Ipi dia pao in nan choi uvem. Na ka di bha rau keihon ka le ding jo chu me. Ka nei lou vang uva. Kimei le le ving ting na le ta tong ipi dia. Siki muya mitlhi nang thi uvem. Lungdam sa hijongle na chung uva ka kipah e, nampi machal hen, limso lang i khu e. Hat hen, pha hen, van kon hin long o Pakai. Machal hen, gam le lei kila hen, hibang genthei, thisan a kicho he, sulen ngoi a ka cho ve he. Pakai, phatthei hin bon. Hallelujah, amen.